Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑнасем. Чӑваш Ен наци радиовӗн аслӑ редакторӗсем Анастасия Акшарова тата Ольга Артемьева. Сывлӑх сунатӑп, хӗрсем. Сывлӑх сунатӑп, Алена. Сывлӑх сунатӑп. Кӑҫал Чӑваш Ен наци радиовӗ 7 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа мӗнле те пулин мероприяти е проект йӗркелерӗр-и? Паллах, пирӗн наци радио ӗнтӗ вӑл ҫулсеренех тӗрлӗ проектсем йӗркелеме тӑрӑшать. Халь пурнӑҫа кӗрекенни ӗнтӗ вӑл черетлӗ проект чи анли, чи пӗлтерӗшли теме те пулать. Пирӗн наци радиовӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ районсене тухса ҫӳреҫҫӗ, унти халӑхпа курса калаҫса концерт ирттеретпӗр. Иртнӗ эрнекун калӑпӑр эпир Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пултӑмӑр. Ҫӗрпӳре пирӗн пысӑк уяв иртрӗ. Ирех эпир тӗрлӗ ялсене тухса кайрӑмӑр. Каҫхине вара тӗп лапамра стадионта концерт пулчӗ. Ҫакнашкал ӗҫ-пуҫа эпир ҫак эрнере ҫурла уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Тӑвай районӗнче ирттеретпӗр. 12-мӗшӗнче Вӑрмар районне ҫитесшӗн, 19-мӗшӗнче Патӑрьел тӑрӑхне, ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вара Куславккара пулатпӑр. Ҫакна палӑртса хӑварас килет, ку пирӗн проект кӑҫал шутласа тупнӑ проект мар. Радио 5 ҫул тултарнӑ чухне те 2014 ҫулта эпир ҫапла районсене тухса ҫӳренӗччӗ. Хамӑрпа паллаштаратпӑр, хамӑр ӗҫ ҫинчен каласа паратпӑр радио итлекенсене. Ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ Ҫӗрпӳ тӑрӑхне те эпир питӗ лайӑх кайса килтӗмӗр. Халӑхӗ пирӗн уява питӗ йышлӑ пуҫтарӑнчӗ, мухтаҫҫӗ пире. Малалла та ҫапла ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем хатӗрлесе хамӑрӑн юратнӑ радио итлекенсем патне ҫитсех ҫӳрессе шанас килет. Хӗрсем ҫапла районсене тухса ҫӳрени вӑл радиона аталанма май парать-и, ӳсет-и? Тин. Ман шутпа, паллах, ҫак проектсем вӗсем ҫынпа курса калаҫса ҫӳренисем радиона аталанма лайӑх пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн радио итлекенсем вӗсем пире анчах илтеҫҫӗ. Вӗсен ҫак ку е тепӗр кӑларӑма кам хатӗрленине те курас килет. Хӑш чухне вӗсем пирӗн сасса илтеҫҫӗ те ҫынна ку кун пек курӑнать-ха, ку ҫӳллӗ, ку пӗчӗк, ку мӑнтӑр, тепре ҫӳхе тесе ҫавӑн пек вӗсем представить тума пултараҫҫӗ тетпӗр ӗнтӗ, куҫ умне урӑхларах сӑнлараҫҫӗ. Хамӑр пырсассӑн вара пачах та урӑхла ҫын пулса тӑрать иккен. Тата ҫакнашкал тӗлпулусенче куҫа-куҫӑн калаҫни вӑл питӗ лайӑх. Унсӑр пуҫне эпир районсене час-часах тухса ҫӳретпӗр, эпир передачӑсем валли материал пуҫтаратпӑр. Ҫакӑ та ман шутпа паха. Вот районсене тухса ҫӳренӗ май мӗнле кӑсӑклӑ самантсем пулнӑ ҫавӑн пек тӗлӗнсе каймалли? Ну, кашни каймассерен, района каймассерен мӗн те пулин интересли куратӑн. Тӗслӗхрен эп нумай пулмасть Патӑрьел районӗнче пултӑм. Унта ҫынсемпе калаҫса вӗсен ыйтӑвӗсене, вӗсен шухӑшӗсене пӗлсе килтӗм. Хӗрсем, эсир иксӗр те Чӑваш Ен наци радио пуҫланса кайнӑранпа тенӗ пекех чи малтан ӗҫлекенсем. Эсӗ, Ольга, 7 ҫул ӗҫлетӗн ҫапла-и? Ҫапла. Эсӗ, Настя, 5 ҫул виҫҫӗмӗшӗнче пулать. Ҫапла. Вот аса илер-ха, мӗнлерехчӗ малтан Чӑваш Ен наци радио пуҫланса кайнӑ чухне? Наци радионе ӗнтӗ ӗҫлеме чӑнах та вӑл уҫӑлсанах килнӗ, мана хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Унчченхипе хальхине танлаштарас пулсассӑн ӗнтӗ танлаштармалӑх пур. Малтанах пирӗн пӳлӗмӗсем те пӗчӗкчӗ, сахалччӗ вӗсем. Ӗҫлемелли аппаратури те кирлӗ шайрах марччӗ ӗнтӗ. Ӗҫлекенӗсем те ӗҫченӗсем сахалччӗ. Анчах та пурпӗрех эпир радио уҫӑлнӑ пирӗн. Пире шанса панӑ ҫакнашкал ӗҫе. Ҫавӑнпа та пирӗн радио итлекенсем те кӗтеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене тивӗҫтерекен кӑларӑмсем хатӗрлеме тӑрӑшаттӑмӑрччӗ. Ҫавӑнпа та час-часах районсене тухса ҫӳренӗ. Эпӗ ӗнтӗ хыпарсем кӑларӑмне хатӗрлесе ертсе пынӑ май тӗрлӗ тӑрӑха ҫитме тӳр килет. Ҫак ҫичӗ ҫул хушшинче пур районта та пулса курнӑ пулӗ тетӗп, пур хулара та пулнӑ. Тухса ҫӳреме май ҫук чухне, паллах, эпир шӑнкӑравлатпӑр. Пӗр районта та, пӗр хулара та пире шӑнкӑравсене, шӑнкӑравсем ҫине, ыйтусем ҫине хурав паманни пулман пире радио итлекенсем хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Мӗнпе, мӗнле ыйтупа тухатпӑр эпир вӗсем патне, пире хурав пама тӑрӑшаҫҫӗ, пулӑшса пыраҫҫӗ ӗҫре. А вот, Настя, сана мӗнле кӗтсе илчӗ радио? Мӗншӗн эсӗ ҫакӑнта ӗҫлес терӗн? Эпӗ малтан 3 ҫул хушши район хаҫатӗнче ӗҫленӗ, Йӗпреҫ район хаҫатӗнче, Ҫӗнтерӳшӗн ятлӑ вӑл. Кайран вара хама радиора, радиора ӗҫлес килчӗ ӗнтӗ ман. Вара радиона килтӗм те итлесе пӑхрӗҫ те ман сасса, тӳрех илчӗҫ. Тӳрех илчӗҫ. Конкурс, вӑйлӑ конкурс пулнӑ тенӗччӗ. Ун чухне конкурс пулнӑ, эпир конкурс урлӑ тухнӑ. Вӑйлӑ суйланӑ. Ҫак вӑхӑтра вара мӗнле ҫитӗнӳсем пулса иртрӗҫ? Мӗн пирки каласа кӑтартас килет? Чи малтан ӗнтӗ эп хыпарсенче ӗҫленӗ Ольӑпа пӗрле. Питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ эпир, питӗ лайӑх ӗҫленӗ Ольӑна ҫавӑншӑн тав сӑмахӗ калас килет. Кайран ӗнтӗ вара виҫӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн эпӗ передачӑсем тума пуҫларӑм. Социаллӑ ыйту ӗнтӗ вӑл, социальный вопрос вырӑсла пулать передача. Сан передачӑсем вырӑсла, ҫапла ведь? Ага, передачӑсем вырӑсла. Кайран вара эп ҫӗнӗ передачӑсем хам шухӑшласа кӑлартӑм. Социаллӑ ыйтуран ҫуралчӗ передача «Книга жалоб». Вӑл журналист тӗпчевӗ жанрта тухать ҫав передача. Мана питӗ килӗшет. Радио итлекенсене те килӗшет тесе шутлатӑп. Тата урӑх передачӑсем те «По зову памяти» тӗслӗхрен передача. Ҫак передача ман кӑҫал иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ «Патриот России» конкурсра. Саламлатпӑр сана. Мӗнле кайса килтӗн, каласа пар тархасшӑн. Кӑҫал «Патриот России» конкурса хутшӑннӑ журналистсене Челябинскра чысларӗҫ. Иртнӗ ҫул Чулхулара чысланӑччӗ. Инҫе каймалла пулчӗ. Кун хушши поездпа кайрӑмӑр. Анчах та питӗ интереслӗ. Поезд ҫинче татах ҫӗнӗ геройсемпе паллашрӑм. Хамӑн ҫӗнӗ передача валли материал пуҫтарса килтӗм. Унта питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Ҫавӑн пек ҫул ҫӳревсене кайни питӗ паха, мӗншӗн тесен эсӗ унта ҫӗнӗ журналистсемпе паллашатӑн, урӑх регионсенчи журналистсемпе. Вӗсемпе калаҫатӑн, хӑв валли темскер ҫӗнни тупатӑн. Питӗ интереслӗ. А, Оля, каласа пар тархасшӑн, вот эсир радио итлекенсемпе тӗл пулса калаҫнӑ май вӗсем калаҫҫӗ вӗт-ха, мӗнле передача вӗсене ытларах килӗшет, мӗнле темӑпа ытларах вӗсен итлес килет передачӑсене, мӗнле калаҫҫӗ вӗсем? Паллах, ял тӑрӑхне ял ҫинчен, кӳршӗ тӑрӑхри хыпарсем ҫинчен итлес килет теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсене кулленех канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене татса памалли кӑларӑмсем пулсан лайӑх теҫҫӗ. Пирӗн Анастасия чӑнах та ҫавнашкал кӑларӑмсем. Вӑл ял халӑхне питӗ вӑйлӑ пулӑшать вӗсен ыйтӑвӗсене татса пама. Сӗнӳсем вара тӗрлӗ специалистсемпе калаҫса. Эпир ӗнтӗ ҫӗнӗ хыпарсенче ӗҫленӗ май тӗрлӗ тӑрӑхри хыпарсене ял ҫыннисем патне, хула ҫыннисем патне хӑвӑртрах ҫитерес тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ хыпара вӗсем пӗрремӗш пӗлччӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫакӑ пирӗн пулса пырать тесе эпӗ ҫирӗплетсех калама пултаратӑп. Пирӗн ҫакна ӗҫтешсен пӗлӳ шайӗ те, техника та вӑйлӑ аталанни лайӑх пулӑшать, аван пулӑшса пырать. Малашне те ҫаплах ӗҫлессе шанас килет. А вот пирӗн передачӑсене мухтакансем, хисеп хучӗсем паракансем пур-и? Мухтаҫҫӗ пирӗн кӑларӑмсене. Пӗрре те хурласа калаҫнине никамран та илтмен ҫак ҫичӗ ҫул хушшинче пурте ырласа, мухтаса йышӑнаҫҫӗ. Паллах, сӗнӳсем параҫҫӗ. Ҫакнашкал ыйтупа ытларах калаҫсан аванччӗ, кун ҫинчен ытларах каласан аван пулатчӗ теҫҫӗ, анчах та хурланине нихҫан та илтмен, ырласа анчах йышӑнаҫҫӗ. Эп те каласа хӑварас-ха хыпарсем пирки. Пирӗн хыпарсенче тӗрлӗ енлӗ информаци тухать. Районсенчен те калатпӑр вӗт-ха информаци тухать. Хулара мӗн пулса иртет, ҫакӑ та интереслӗ пирӗн радио итлекенсене. Ҫавӑнпа та вӗсем итлеҫҫӗ, тӑрӑшса итлеҫҫӗ пирӗн радиона. Итлесе ӗлкӗреймен чухне шӑнкӑравласа ыйтаҫҫӗ. Калӑпӑр, 12 сехетре хыпарсенче эсир ҫавӑн пек хыпар каларӑр, анчах эпир вӗҫне анчах илтсе юлтӑмӑр. Еплерех хыпарччӗ вӑл? тесе ҫакнашкал шӑнкӑравласа ыйтакансем те пулнӑ. Ак халӗ ҫичӗ ҫул ӗҫлет Чӑваш Ен наци радиовӗ. Сирӗн шухӑшпа тата мӗн ҫитмест, мӗн кирлӗ пирӗн радиона? Тен, эсир ҫӗнӗ передачӑсем тӑвасшӑн? Паллах ӗнтӗ, тата малалла та тӑрӑшса ӗҫлес килет. Хамра шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа, таса чунпа пурнӑҫласа пырас килет. Радио итлекенсемшӗн усӑллӑ пулччӑр ҫав кӑларӑмсем. Эп каларӑм ӗнтӗ, ман передачӑсем пур ҫак Возрождение тата Преодоление передачӑсем тухса пыраҫҫӗ, анчах та вӗсем нумай мар ман хальлӗхе. Ҫавӑнпа та эпӗ вӗсене малашне аталантарса пырасшӑн, нумайрах передачӑсем кӑларасшӑн. А ҫак передачӑсем кӑларасси ӑҫтан тухать вӑл сан? Эсӗ хӑв шухӑшласа кӑларӑн е ҫынсем сӗннипе? Вӑл передачӑсене хам шухӑшласа кӑларатӑп. Мӗншӗн тесен эп шутлатӑп ҫынсене мӗн интереслӗ-ши, мӗн кирлӗ-ши, мӗн усӑллӑ пулать-ши вӗсене тесе. Вара ҫавӑн пек ӗнтӗ шухӑшласа ҫӳретӗн, ҫӳретӗн. Хӑш передачи пӗр кунтах куҫ умне тухса ларма пултарать. Ҫак передача «По зову памяти» ӗнтӗ вӑл вӑрҫӑ ҫинчен ман куҫ умне тухса тӑчӗ тӳрех. Ытти передачӑсене эс ҫурататӑн. Вӗсене шухӑшласа ҫӳретӗн, ҫӳретӗн, ҫӳретӗн те вара вӗсем пулаҫҫӗ. Тавтапуҫ сире, хӗрсем, хӑнана килнӗшӗн, тӗплӗ калаҫушӑн. Чӑваш Ен наци радиовӗ ҫичӗ ҫул тултарнӑ ятпа саламлатӑп сире. Ӑнӑҫусем пултӑр. Тавах, Алена, пире кӑларӑма чӗннӗшӗн. Тав. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн студи хӑнисем паян Чӑваш Ен наци радиовӗн аслӑ редакторӗсем Анастасия Акшарова тата Ольга Артемьева пулчӗҫ. Эпӗ вара Алена Алтухова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.